Pour faire un sirop anti-toux, vous prenez un radis noir sur lequel vous allez enlever la racine. Voilà, vous épluchez un peu autour. Voilà, après vous le retournez. Vous coupez le chapeau et après vous le creusez. Il faut faire une petite cuvette. Quand on arrive près du fond, on continue avec une fourchette, on fait des petits trous. Et il faut que ça transperce. Quand on voit arriver les dents de la fourchette, on arrête. Voilà, et après on le pose bien sur un verre, pas que ça tombe. Et on remplit la cavité avec du sucre. On peut le faire aussi avec du miel. D'ici quelques heures, vous aurez un sirop de radis noir. Et vous verrez, c'est le meilleur anti-toux qui existe. Voilà. Là, le sucre est passé à travers le radis et a donné un sirop. Alors comme c'était du sucre roux, le sirop est un peu roux. Si c'est du sucre blanc, il est un peu blanc. Ça peut aussi être du miel. Et voilà, et c'est ça qu'on va prendre à raison de 2 à 3 cuillères par jour quand on tousse. Et c'est aussi bon pour les enfants. Et contrairement à ce qu'on peut penser, c'est pas du tout mauvais, même si c'est du radis noir. Fameux! Bonne recette!